Дорооболорун, эһиги Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт. Студияҕа Лина Сафронова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Бу күннэргэ Ньурба улууһун Маалкай нэһилиэгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин тырааныспар уонна суол-иис хаһаайыстыбатын миниистирэ Семен Винокуров салайааччылаах көһө сылдьар мунньах ыытылынна. Ньурба Маалыкайыгар суол хаһаайыстыбатын уонна транспорт министиэристибэтин көһө сылдьар коллегията буолан ааста. Үлэлиир бөлөҕү миниистир Семен Винокуров салайан кэллэ. Коллегия чилиэттэрэ Маалыкай түбэтинээҕи өр сылларга кыаллыбатах суол-иис боппуруоһун тула кэпсэттилэр. Нэһилиэнньэ, улуус, Бордоҥ куустатын нэһилиэктэрин дьаһалталара туруорсуутунан муниципальнай суолталаах суол өрөмүөнэ протоколга киирдэ. Маны таһынан Дьаархан Маалыкай хайысхаҕа баар үрэхтэргэ анал транспорт сылдьар буолуо диэн иһитиннэрдилэр. Итиэннэ дьоҕус авиация сырыыта бу хайысхаҕа күүһүрэрэ наадалааҕын коллегия чилиэттэрэ тоһоҕолоотулар. Маныаха транспорт министиэристибэтэ быйыл түөрт бөртөлүөт республикаҕа ылыллыахтааҕын туһунан эттэ. Итиэннэ мантан биир көтөр аал Ньурбаҕа кииннэнэр Полярные авиалинии хампаанньа салаатыгар бэриллиэ диэн билиһиннэрдэ. Манна биһи бартыттан нэһилиэктэр баһылыктар этиилэрин учуоттаан нэһилиэнньэттэн киирбит этиилэртэн олоҕураммыт уонна улуус салалтата специалистар үлэлэспит турусууларын барытын киллэртэрэ сатаатыбыт. Үөрэбит, миниистир бэйэтинэн эмэммит уонна коллега чилиэттэрэ биһиги туруорсубут барытын кэллэттэрдилэр. Ньурба улууһун олохтоохторо Күндээдэтээҕи Влада тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кээпэрэтиибэ оҥорон таһаарар олохтоох бородууксуйатын хамаҕатык атыылаһаллар. Үрүҥ аһынан дэлэччи хааччыйар биир тутаах кээпэрэтиибилэтин туһунан кэлэр сюжетка. Влада кээпэрэтиип 2015 сылтан саҕалаан оҥорон таһаарар бородууксуйатын көрүҥүн эбии хаҥатан суорат, йогурт, бифилюкс, чокоон оҥорон таһаарар. Олохтоох нэһилиэнньэни үрүҥ аһынан толору хааччыйан олорор биир тутаах кэпэрэтиип буолара. Атын улуустартан кэлэн ылаллар, Сунтаарта кэлэн ылаллар, нэдиэлэ иккитэ атын уонна Миирнэ дьиэкитэ кэлэн ылаллар, продукциябытын быйылтын хассаты кэлэн ыллылар. Бэйэбит нэһилиэнньэтин барытын хааччыйан олоробут, наадыйдылар даҕаны ыыта олоробут. Заявка биэрдилэр даҕаны атыгар ыыта олоробут. Детсадтар ылаллар, уонна оскуолалар кэлэн ылааччылар. Тэрилилэ хаачыстыбата туохтан кэлэн инниккэн ылаллара. Күннэтэ ортотунан балтараа тонна үүт соҕотуопкаланар, переработканы ааһан араас үүт бородууксуйата оҥоһуллар. Күн ахсын анал оборудованиенан үүт кислотнаһын сыатын кэтээн көрөллөр. Билигин ынах төрөһөн элбээн, мантан ынтах үүт туттарааһына үксээн барыа. Күн аайы хүрбэ биэс киһи кэтэх үүт туттарар. Икки тэрилтэ баар. Ол күндээдэлэр уонна сиибиктэ хүлэ. Күнүн аайы анализтарын ылабыт, оҥоробут. Онно кислотнаһын, жирын, иин баттын оҥоробут. Уонна күҥҥэ билигин балтараа тонна курдук чугаһаата үүппүт. Бэлэм буолбут бородууксуйаны анал иһиттэргэ кутаттаан атыыга таһаарыах иннинэ биир күн плюс 5 градус температуралаах холодильникка туруораллар. Уу продукциятын оҥордубут бүгүн. Плюс 5 градуска киирэр, хойор, хассыҥҥа уже бэлэм турар. Аны хассыҥҥы кэлэннэр тиэнэн ааҕыннан маран барыахтаахтар маҕаҥы туттараллар. Влада кооператив оҥорор бородууксуйатын кэҥэтэн сыыр оҥоруутугар ылсар былааннаах. Анал граҥҥа киирсэннэр оборудование кэлэрин күүтэллэр. Саха норуотун төрүт өйдөбүлүн илдьэ сылдьар олоҥхобут билиҥҥи балысхан сайдыы кэмигэр сүппэт, симэлийбэт суолун тобулар сорук турар. Олоҥхону харыстааһыҥҥа уонна тарҕатыыга туһуламмыт Олоҥхо ассоциацията уопсастыбаннай тэрилтэ көһө сылдьар сүбэ мунньаҕын Ньурба улууһугар ыытта. Ньурба куоратын Николай Чуораатынан Кыталык культура киинигэр тэрээһин үөрүүлээх аһыллыыта сахалыы сиэрдээн ыытылынна. Олоҥхо түһүлгэтин тула дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтиилэр, дьүүллэһиилэр, санаа атастаһыыта буолла. Бүгүн Ньурба улууһугар республикатааҕы Олоҥхо ассоциациятын салалта сэбиэтэ кэлэн үлэлии сылдьабыт. Манна түмүстүлэр Бүлүү улуустара барыта Сунтаартан, Үөһэ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Ньурбаттан кэлэннэр бары филиал салайааччылара кэлэннэр дьэ улахан сүбэ мунньах буолла. Бу сүбэ мунньахха Бүлүү бөлөх улуустарыттан Олоҥхо ассоциациятын филиаллара кыттыыны ыллылар. Олоҥхону үйэтитиигэ үлэлиир дьону өрө тутан, үлэлиир условияларын тэрийэн, уопуттарын тарҕатар, үйэтитэр үлэни киэҥник ыытарга диэн уонна да үгүс санаа көрүү этилиннэ. Уопсайынан бу нэһилиэктэринэн уонна ыалынан ин олоҥхолооһун диэн үгэһи тутуһуохха диэни олус диэн эргээтим. Уонна то манна Ньурбаларга бэйэлэригэр эмиэ бу олоҥхону кыдьык өрө тутан үлэлиир дьоннор баалларын кинилэр санааларын истэммин олус диэн үөрдүм. Күн иккис аҥарыгар Олоҥхо дьиэтигэр көмүлүөк оһох аттыгар оллоонноон олорон олоҥхону истии буолла. Ньурбалар киэн туттар киһибитий олоҥхоһут Василий Иванов-Чиллэ Баһылай Дьулурҕаннаах дьолуо маҥан халлаан улуу дьураатыгар тура төрөөбүт тойон баадьы бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардыытын толорон иһитиннэрдэ. Дойду Үлүскэннээх бэрдэ обоссоллоҥноҕо одьурҕаччы майгылааҕа. Үтүөт бүлүү бөлөх өрүөнү биһигини этэллэр дии. Эһи баһылайдааххыт бу Василий Иванович баар буолан эһиги күүстээххит уонна эһиги чөллөөххүт диэн. Бу курдук эпическэй нэһилиэстибэни харыстааһыҥҥа олоҥхону киэҥник тарҕатыыга ыытыллыбыт кэпсэтиилэр, этиллибит этиилэр быйылгы былааҥҥа ылыллан, аны олоххо киириилэрин ситиһиигэ үлэ салҕанан барыа. Дойду президенин ыйааҕынан доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ дистанционнай үөрэхтээһини бараллар. Манна идэ таһымын үрдэтэр ньыма Ньурба улууһугар 2017 сылтан бигэтик киирэн үлэлии турар. Сыллата доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр саҥа уларыйыылар, саҥа барыллар балысханнык киирэллэр. Ону кытта үлэһит тэҥҥэ хаамсан, туох-ханнык саҥа ньыма киирбитин үрдүттэн билсэ олорорун инниттэн дистанционнай үөрэхтээһини бараллар. Маннык идэ таһымын үрдэтэр ньыманнан быйыл үрдүк үөрэҕи бүтэрбит анал идэлээх быраастар үөрэнэ сылдьаллар. Үчүгэйэ диэн биһиги холобур специалистарбыт бу ыарахан бюджет өттүнэн бары билэбит это ыарахан ити кэмнэргэ ханна да барбакка үлэлэриттэн семьяларыттан отрывайся гыммаккалар бу манна миэстэтигэр олорон үөрэнэллэрэ олус үчүгэй дии саныыбын туһалаах кинилэр ити чэрчитинэн туох баар информация ханна үөрэх туох бирикээстэр ханнык үөрэх ханнык хаҥа ньыма эмтээһиҥҥэ ньымалар операция туох киирэллэрэ барыта онтон үөрэнэ оттон хайда биир центральный улуустары кытта тэҥҥэ үөрэнэ олороллор дии саныыбын. Былырыын 17 быраас дистанционнай үөрэхтээһини саҕалаабыт, онтон быйылгы сылга 25 идэлээх быраас үөрэнэ сылдьар. Маннык үөрэхтээһини барар кэмигэр үөрэнээччи 250 балл хомуйан илиитигэр сертификатын тутуохтаах. Елена Васильева эдэркээн анестезиолог быраас 2016 сылга интернатураны бүтэрээт үлэлии кэлбит. Үлэм биллэн турар ыарахан, онон быыс буллум эрэ үлэбэр да сылдьан үөрэнэбин диир. Маннык программа киирбитэ наһаа үчүгэй биһиэхэ, тоҕо дьэтэргэн ханна да барбакка айаннаабакка миэстэтигэр үөрэнэбит, үлэбитигэр сылдьан. Бэриэмэ буллубут эрэ тун оҥоробут, үөрэнэбит. Туох баар информация ыларга наһаа үчүгэй. Онно ол литература эйэн хасыһа барбаккын диэбит курдук араас ишинни киирдинэр үөрэнэҕин. Онтон Ньурбатааҕы киин балыыһа лабораториятын биолога Розалия Дьячковская уоппускатын кэмигэр үөрэнэр болдьоҕо кэлэн дьиэтигэр олорон үөрэниини ааһар. Айаҥҥа ороскуотурбакка, дьиэ кэргэммиттэн тэйбэккэ, миэстэтигэр ханнык саҥа ньыма киирбитин билэ-көрө олорор олус туһалаах диэн этэр. Бэлэри киирэммит сайт туохтарыгар вебинарынан кэпсэтэбит, лектордыын чаттаһабыт. Вот, вопростары биэрэллэр, оны эппиэттиибит. Манна бэйэтэ буоллаҕына үчүгэй диэн Диэбитигэр олорон үөрэнэбит. Куоракка бар орут куоракка барааччыбыт. Новосибирскайдар кэлээсин билим Владимир кэлэн олорор буолан үчүгэй экономичный болар була. Прямое постановка чувствительности к антибиотикам хайдах оҥоһуллуохтааҕын үөрэттилэр уже. Маннык дистанционнай үөрэхтээһин доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ идэлээх таһымнарын миэстэлэригэр үрдэтэллэригэр төһүү күүс буолар. 1974 сыллаах олохторун саҥардыы холбообут эдэркээн ыал Жирковтар үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрэн быраас идэтин баһылаан Ньурбаҕа олохсуйа үлэлии тиийэллэр. Ол кэмтэн ыла номнуо 44 сылааһа уста. Билигин Вера Яковлевна уонна Руслан Захарович Жирковтары билбэт, убаастаабат диэн киһи суох буолуохтаах. Идэлэригэр бэриниилээх ытыктанар ыал туһунан кэлэр сюжетка. Олох суолун устун өрүү бииргэ эйэ-дэмнээхтик сылдьар, Ньурбаҕа ытыктанар дьоһун-мааны ыалынан биирдэстэринэн Вера Яковлевна уонна Руслан Захарович Жирковтар буолаллар. Жирковтар аан маҥнай үлэлии кэлэллэригэр Ньурбаҕа нэһилиэнньэ 36 тыһыынчаттан тахса, билигин 24 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Ол саҕана услуобуйа хааччыллыы мөлтөх кэмигэр үлэлэрин саҕалаабыт эдэркээн специалистар чаҕыйбакка үлэлэригэр умса түһэн эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, күн бүгүн дьон-сэргэ махталын, ытыктабылын ылыан ылаллар. Аэропорт аҥардас полтора тыһыынча үлэһиттээх этэ. Алта үстэн тахса эпэрээссийэ. Билигин икки үстэн эрэ Төрөөһүн хаһы эттиҥ бат? Арас сүүскэ Аҕыс үстэн тахса. Билигин 200 этибит. Онно үлэ ыарахан этэ. Вера Яковлевна быраастар династияларын утумнааччы, кини аҕата Егоров Яков Петрович РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх бырааһа, Ленин орденын кавалера. Ийэтэ Елизавета Петровна уонна бииргэ төрөөбүттэрэ доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр олохторун анаабыт дьон буолаллар. Аҕам бырааһынан үлээбитэ 64 сыл. Маам буола Елизавета Петровна Рожина эмиэ үйэтин тухары медик фельдшерынан үлээбитэ. Удьуор утум салҕанар Вера Яковлевна Руслан Захарович уоллаах кыыс оҕолоохтор биэс сиэннээхтэр. Кыыстара Айта Руслановна дьонун идэтин салҕаан билигин Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх поликлиникатын кылаабынай бырааһын солбуйааччыта. Уоллара Айсен Русланович Москватааҕы Губкин аатынан нефть уонна газ академиятын бүтэрэн Сахатранснефтегазка үлэлиир. Вера Яковлевна олоххо тугунан олорор үлэтинэн? В первую очередь Онну була ки үлэлиһдер ки үлэлиэхтээх була дьэ. Жирков күүтүөҕэ дии. Бу курдук олоххо да үлэҕэ да үтүө холобур буолар дьоһун ыал олохторун доруобуйа харыстабылыгар дьон туһугар анаабыт Вера Яковлевна уонна Руслан Захарович Жирковтар идэлэригэр бэриниилээх үрүҥ халааттаах аанньал диэн үрдүк ааты толору сүгэллэр. Ньурба куоратыгар Бүлүү сүнньүнээҕи улуустар баһаарынай чаастарын 17 спартакиадата түмүктэннэ. Нэһилиэнньэни уоттан араҥаччылааччылар идэлэрин таһымын үрдэтэр сыаллаах күрэхтэһии хаамыытын биһиги устар бөлөхпүт кэтээтэ. Маннык маастарыстыбаны чочуйар идэлээх көрүҥнэргэ бастыҥы быһаарар спартакиада сылын тахсан тэриллэр. Быйылгы спартакиадаҕа алта улуустан сэттэ хамаанда кыттыыны ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, региональнай таһымнаах спартакиада республика күрэҕэр сүүмэрдиир түһүмэҕинэн буолар. Манна баһаарынайдар сүнньүнэн идэлээх көрүҥнэригэр итиэннэ спортивнай көрүҥнэргэ күрэхтэстилэр. Биир хаамы хүрүн биһи көрүҥмүттэн боевое развертывание диэн, отто бэйэбит этэргэ дылы анал үлэбитигэр наадалаах көрүҥ. Уонна онтон да ураты бу манна Ньурбаҕа быйыл бу тэриллээһиҥҥэ спортивнай көрүҥнэртэн волейболу киллэрдибит уонна мас тардыһыыны. Биир ордук тыҥааһыннаах итиэннэ түргэн тарҕан туттууну эрэйэр көрүҥүнэн үс сүһүөхтээх кирилиэһинэн учебнай башняҕа тахсыы итиэннэ штурмовка буолар. Манна спартакиада кыттыылаахтара бэрт үчүгэй бириэмэлэри көрдөрдүлэр. Штурмовкаҕа республика сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Үөһээ Бүлүү баһаарынайа Александр Иванов кыл түгэнигэр үһүс тээскэ баар буола охсон бу көрүҥҥэ тэҥнээҕин булбата. Туохха куоракка тиийэн сбордана сылдьабын уже. Штурмовкаҕа 12 күннэннэ. 12 хас эрэ дэһэти. Үһүс этээскэ ылла. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн сылтан сыл аайы таһым үрдээн иһэр. Бу туоһутунан түһүмэхтэр түмүктэрэ буолар. Көрдөрүүлэр сылтан сыл ахсын тупсан иһэллэр. Баһаарынай прикладной спорт кыттыылаахтара бу түмүгэр бэйэлэрин үлэлэригэр да көрдөрүүлэрэ биллэ тупсар. Бу спартакиадантан бу парадно-прикладной спорт диэн холобура биһаамы үлэбит туга буолла. Холобура ким түргэнник боевой одежданы кэтэрэ, холобура ким түргэнник уу биэрэрэ, ким түргэнник быаны баайара, холобура тол хаамы бэйэт профессионализм таххан иһэр. Манна дэбирэнэн хайаннар холобура биһири өттөрбүт баарга таххан, дьиҥнээх баарга тахханнар дьону быыһыыллара, баары умуллараллара тупсан иһэр холобура. Бу маннык күрэхтии баар буолан биһи профессиональный уровень таххан иһэр. Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилээх спартакиада түмүгүнэн маҥнайгы миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү, иккискэ Бүлүү уонна кинилэри тэлэх баттаһа үһүс миэстэҕэ Ньурба хамаандата таҕыста. Ньурба куоратыгар Саха сирин спордун бочуоттаах маастара хапсаҕайга Саха АССР хас да төгүллээх чемпиона Максим Баһылаев 65 сааһыгар анаммыт хапсаҕайга республика аһаҕас турнира ыытылынна. Сытыы киирсиилэрдээх турнир хаамыытын Роман Савинов кэтээтэ. Максим Баһылай Бүлүүгэ анаммыт республика аһаҕас турнирын түһүлгэтэ 34 бөҕөһү түмтэ. Суон сураҕырбыт убайдарын илиититтэн бириис тутар иһин тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллулар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу турнир мантан кэлин буолаары турар улахан түһүлгэлэргэ бэлэмнэнии курдук буолла. Онон бөҕөстөр ох курдук оҥостон бары сатабылларын, маастарыстыбаларын киллэрэн туран хапсыстылар. Мин бу өр сыллаах успуорка көлөһүммүт тохпут ситиһиилэрбин, педагогическай үлэҕэ ситиһиилэрбин өйөөннөр бу республика национальнай спорда сүрүннээн Алексей Урос Мастахов уонна биһиги оройуоммут салалтата Алексей Михайлович уонна Артур Янович өйөөннөр, Сергей Иванович өйөөннөр бу турнир 65 сааспар тэрийдилэр. Ол наһаа ити знаменательнай үчүгэй, наһаа улаханнык махтанабын. Үгүс түһүлгэлэргэ буоларын курдук ордук сытыы киирсиилэри билиҥҥи кэмҥэ үрдүкү чыпчаалтан түспэккэ сылдьар бөҕөстөр көрдөрдүлэр. Турнирга үс Саха сирин муҥутуур кыайыылааҕа алта спорт маастара кыттыыны ылан, киһи эрэ көрөн олоруон курдук кэрэхсэбиллээх хапсыһыылар буоллулар. Ол курдук элбэх эрэннэрэр Бүлүү бөҕөһө Николай Николаев 75 киилэҕэ дьарыйааһыннаахтарга ыйааһыннаахтарга тэҥнээҕин булбакка пьедестал үрдүкү чыпчаалыгар тахсан дойдутугар убаһа илдьэ барар буолла. Эдэрдэр чаҕылхай быраҕыыларынан үгүс дьону сөхтөрбүт буоллахтарына, бэтэрээн бөҕөстөр да эдэрдэртэн хаалсыбакка чаҕылхайдык кииристилэр. Аҕам саастаахтарга муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар иһин түмүккэ икки биллибит бөҕөс түһүлгэҕэ таҕыста. Ньурба улууһуттан Василий Афанасьев итиэннэ Үөһээ Бүлүүттэн Валерий Иванов. Бу киирсии түмүгүнэн Саха сирин икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Василий Афанасьев утарсааччытын очкуонан баһыйан кыайыылааҕынан таҕыста итиэннэ Махсыым Баһылай билиититтэн ыскыыс буулдьа саа ыларга сертификат тутта. Түбэһин бастаан тустар уота буолу тоһуннум. Ол диэкилэр кэлбэтилэр. Таһыгар ханнык ханнык Отон наһаа улахан буолах. Улахан хара барым диэхэ. Бу курдук Ньурба куорат Олимп спорт комплекса бэрт тыҥааһыннаах сытыы киирсиилэр түһүлгэлэринэн буолла. Бөҕөстөр убайдара Махсыым Баһылайып үбүлүөйүгэр дьоһун хапсыһыылары көрдөрөн бэртээхэй бэлэх оҥордулар. Сааскы чэбдик салгыҥҥа Ньурба улууһугар хайыһары таптааччыларга сэргэх тэрээһин ыытылынна. Дойду үрдүнэн бара турар Лыжня России 2018 хамсааһын чэрчитинэн улуустааҕы күрэҕи таабын тэрийдилэр. Кэнники сылларга Саха сиригэр хайыһар сайдыыта тэтимнээхтик барар. Бүгүҥҥү күҥҥэ дойду үрдүнэн бу спорт көрүҥүн күүскэ сайыннарар сыалтан хайыһарга маассабай араас күрэхтэр ыытыллаллар. Былырыын арыы аҕыйах этэ тоҕо диэтэххэ былырыын эрдэ баҕайы ириэрэн кээһэн муус буолбута быйыл олох халлааммыт туран бу ровно күнэ буолла диэбит курдук. Трассаларбыт Антоновкаҕа баар, манна первый школа анныгар баар, уонна ити паркабытыгар онно эмиэ баар. Чэбдик сааскы сибиэһэй салгыҥҥа хайыһары таптааччылар биирдиилээн бастыыр иһин илин-кэлин түһүстүлэр. Бэһис класстартан ахсыс класстарга диэри Ньурбатааҕы техническэй лицей алтыс А кылааһын үөрэнээччитэ Артем Потапов эрэллээхтик бастаата. Сестер класспытын дьарыктарабын бэйэм. Бэйэм бастакына бэйэм кырардахпыттан хайырдаачым дьиэм таһыгар. А так биир километр кылгас соҕус ол иһин үчүгэйдик кэллим наһаалайбатым. Бүтүн бэйэм физически кыанар буолуохпун баарым, здоровьем үчүгэй буолуоҕа. Хибей халгыҥҥа иһин сөбүлүүм. Мен Артемтан хүббет сайын курдук метринэ қалдым. Пүөрен иһэн тыл мэһэдэн касты. Хайарга мен күн көтө көтө дьарыктанабын. Лицей, лицей туогар, политигар. Хайыһарга дьиэ кэргэнинэн сөбүлээн дьарыктанааччылар эмиэ кыттыыны ыллылар. Элбэх оҕолоох эдэркээн ийэ Ольга Васильева чөл олоҕу оҕолоругар кыраларыттан утумнаан, бэйэтин үтүө холобуругар иитэр. Кини бу күрэххэ оҕолорунаан кэлэн кытынна. Биэс оҕолоохпут, бу улахаттарым. Онно оҕолорбун бар кыра саастарыттан спортка чугаскына иитэбит. Туох баар күрэххэ бартыгар көхтөөхтүк кытта сатыыбыт. Онно хайыһарынан специально дьарыктаммаппыккынан барабыт. Постоянно сылдьаллар. Дьиэлэрин таһыгар күн аайы дьарыктаналлар. Хайыһарга сылдьарбын сөбүлүүбүн, илиибин аччытарга уонна уонна бырга ылбыппар үчү үөрдүм уонна иккис миэстэ буоллум. Күрэхтэһиигэ уопсайа 500-тэн тахса спортсмен кытынна. Күн-дьыл туран биэрэн, итиэннэ трасса сөптөөхтүк оҥоһуллан, күрэхтэһээччилэр бэртээхэй түмүктэри көрдөрдүлэр, чэбдик салгыҥҥа сылдьан дуоһуйдулар. Ааспыт өрөбүллэргэ Ньурба куоратыгар улуус таһымнаах автотрек күрэҕэ ыытылынна. Күрэххэ барыта алта экипаж кыттыыны ылла. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Экипажтар, суоппардар анал ааттаахтар, массыыналарын эрдэттэн бэлэмнэнэн, тыҥааһыннаах киирсиигэ бэлэм кэлбиттэр. Күрэх үс түһүмэҕинэн ыытыллан, барыта алта экипаж бастыыр иһин илин-кэлин түһүстэ. Хаар айан күрэҕи мэлдьи көтүппэккэ кыттар навигатор, булчут, Варлам, антигелик кытыннылар. Балары сэргэ быйыл икки саҥа эдэр кыттааччы холонно. Күрэҕи культура департамена салайан ыытта. Уолтар уопсайынан кыахтаах үчүгэй форсированный двигателлээх массыыналаахтар быһалаах. Хаарбыт да халыҥ эбэт, хайыталлара үрдээх, көлүөһэлэрэ үчүгэй эбэт. Сыыдам сырыылаах суоппардар күрэхтэрин көтүппэккэ сөбүлээн көрөөччү тоҕуоруһа мустубут. Тыҥааһыннаах эрийсиилээх күрэххэ күүстэрин холоно кэлбит суоппардарга ыалдьааччы да үгүс. Күрэҕи оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ сэргээн көрдүлэр. Бу хаарайаны батыһа дьон көрө чугас буоллаҕына, олоо хаама интэриэһинэй күрэх эр дьоҥҥо. Иэним уол күрэхтэһэ сылдьар булчут массыынаҕа ону ото мэлдьи ырсан кэтээн бу күрэхтэһиини барытын көрөбүн. Маҥнайгы түһүмэххэ экипаж доҕор суоппара суол аҥаарыттан түһэн Пневматическай саанан сыал ыттылар, сөптөөх тирэххэ таба түһэриэр дылы массыына күүтэн турар. Иккис түһүмэххэ массыына хоҥноотун кытта биир суоппара көлүөһэни кэнниттэн төкүнүтүөхтээх, суол ортотуттан тиэнэн барыахтаах. Бу барыта бириэмэҕэ буолан, сүүрүү-көтүү, туттуу-хаптыы манна буолла. Түмүктүүр түһүмэҕинэн халыҥ хаары хайытан, биэтэккэ маҥнайгынан навигатор экипаж кэлэн эрэллээхтик бастаата. Ньоҕой буолуох канаа баһалаах. Киисэ туруох канаа, киисэ туруох канаа. Хоттордум диэн киһи хайыахтаах. 2015 сыл таһаҕалаабыппыт кыттан бар таһаҕаламмыт, Сунтаар таһаҕаламмыта Устьяттан. Онтон уже хаҕалаан, хаҕалаан бу деда массыната бу уже хаһыс сылай, үһүс сыла буолла күүскэ кыттыбыта массыынабыт. Онтон ити учуруптуннаан, намынаан, бартынан кэрийээчэн кыттабыт. Бу курдук автотрек кыттааччылара кэрэхсэбиллээх түгэни көрөөччүлэргэ бэлэхтээтилэр. Уһун унньуктаах кырыы кыһын ааһан сандал саас эргийэн кэллэ. От мас тыллыытын уруйдаан, дьон аймах сааһы уруйдуу көрсөр. Маннык үтүө күннэргэ Ньурба куората кыһын атаарда. Кыһын атаарыы норуот күүлэйикки болуоссатынан ыытылынна. Көрдөөх конкурстар, араас оонньуулар, атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Сааскы киһи салбаммытынан аһынньан күрэҕэ сааскытыйыы көрдөөх күрэхтэр ыытылыннылар. Уһун тымныы кыһын кэнтэн дьон бу куорат олохтоохторо дьиэлэриттэн тахсан бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөн, сэһэргэһэн, сэргэхсийэн, уонна оттон биллэрин курдук халлаан улуйан биһи бу Саха сирин олохтоохторо уопсайынан халлаан ылыйдаҕына биллэрин курдук үлэбит-хамнаспыт саҕаланар. Халлаан туран биэрэн дьон аймах тоҕуоруһа мустубут. Оҕо аймах акка, табаҕа хатааһылаан араас аттракционнарга оонньоон дуоһуйа астынна. Ырыа-тойук бөҕөтө, күрэхтэһии бөҕөтө, бу табаннан, һылгыннаан иин сылдьаллар, онно хатааһылаары сылдьабыт. Күрэхтэһии бөҕөтө көрдүбүт, хоччуппаҕа ас-үөл бөҕөтө. Кыһын атаарыы норуот күүлэйин чэрчитинэн ыытыллыбыт минньигэстэн минньигэс күрэххэ биэс кэрэҥ кытынна. Бэйэлэрэ оҥорбут туортарын аҕалан аукциоҥҥа таһаардылар. Бастыҥ асчыт аат хаһаайынынан астыырын олус сөбүлүүр эдэр ийэ Сааскы үктэнии диэн ааттаах композициятынан Харчана Угапьева ааттанна. Үрдээҕин диэн астыыр эбиппин диэн мин олох ис сүрэхпиттэн үөрдүм. Бэйэм оттон аһылык астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Хаамай сөбүлүүр дьарыгым. Аҥардас бу тортары, капкейктары эрэ буолбакка, туоҕу барытын астыырбын сөбүлүүбүн. Бу тэрээһин бэлиэ түгэнинэн Байанай эр дьон күрэҕэ буолла. 99 сыл төрүөҕү эһэ уолтар күөн күрэстэстилэр. Күрэх үс түһүмэҕинэн барда. Ол курдук хамаандалар 10 метр ыраахтан сыалы таба ытыыга этабынан сырсыы күрэҕэр илин-кэлин түһүстүлэр. Бириэмэҕэ кутаа уототтон чэй оргуттулар. Түмүккэ ситим хамаанда тэҥнээҕин булбата. Бу кэлээ туруму биэдэрибитин холдускобутун үгөбүтүн булунаммыт түүрэн киирдибит. Командалар эмиэ үчүгүйдэр, ата командалар күстээх командалар эмиэ бааллар. Биэрэ буолбатах, индустриальный. Сандал сааска уруй кыһыны атаарар тэрээһиҥҥэ киэҥ хабааннаах күрэстэр ыытылланнар бэрт сэргэх тэрээһин ааста. Ньурба улууһугар сандал сааһы көрсө быйыл төрдүс сылын Самсон маҕаһыын норуот күүлэйин тэрийдэ. Төһө да күн-дьыл тыаллаах тымныы турдар, бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ дьон-сэргэ, оҕо-аймах үөрэ-көтө муһунна. Ньурба куоракка киириигэ ыраахтан дьон ыҥырар тупсаҕай көстүүлээх Самсон маҕаһыын быйыл биэс сылын туолар. Дьиэҕэ туттуллар туһалаах маллар удамыр сыанаҕа атыылыыр бу маҕаһыын Ньурба олохтоохторун биир сөбүлээн сылдьар сирдэринэн буолар. Самсоннар быйыл төрдүс сылын сааһы уруйдуу көрсөр кыһыны таары бырааһынньыгын тэрийэн ыыттылар. Хобу буһардыбыт, жарылаатыбыт, ис миинэ буһардыбыт. Уонна ити холобур оҕолорго кэмпиэт, бисиэнньэ түмэтэн кыракый маннык үөрүүнү тугу диэбит курдук аҕаллыбыт. Хас сыл ахсын тэриллэр норуокка анаммыт бырааһынньык үгүс үөрүүнү дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэхтээтэ. Самсоннар тымныыны аахсыбакка кэлбит ыалдьыттарын ас арааһынан маанылаатылар. Бастакыбын сылдьабын наһаа үчүгэй. Адамы босхо ылан ылаары турабын балык. Дьиэбититтэн чугас буолан постоянно сылдьабыт. Уонна хөбүлүүбүт. Тылынайы буолар бырааһынньык. Быйыл биэс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир Самсон маҕаһыын ыалдьыттаргар бэлэх арааһын түҥэттэ. Оонньууга кыттан ким магнитола, ким телевизор ылан, соһуччу бириискэ тиксэн үөрүү өрөгөйүн биллэ. Бу кыллары кыттара дебикки хылба ата көрөөччүбүн шашлык еччибин. Ана бу кайдым былырын эме кытта эме кыра притылат үрдэх үөрүлэ хадьам притпын үөрәм хачылаах бу барыта. Олен эчей диханы бу күрэхтэһиилери. Дебролорум басабынан кыт. Хуйдаан олар кэлэн көрүк күчем кэлгин кытта. Тоҕону күрэхтэһии бу оруобуна түбэстибитэ. Оруобуна дьон да талла тураллар киирэн биэрэммит биирискэ түбэстибит. Самсон маҕаһыын тэрийбит кыһын атаарар дьоро түгэнин сүрүн бирииһин штиль бензопиланы ылар иһин күүстээхтэр-уохтаахтар баҕанаҕыттарга холоннулар. Манна өҥөлдьөттөн сылдьар Виссарион Михайлов тэҥнээҕин булбата. Онон муҥутуур кыайыылаах да быһыытынан уонна хаба тардыбыт кэмбиэригэр да сөп түбэспитинэн бензопила дьоллоох хаһаайынынан буолла. Уйаатахтан руонал дурбаген хайаулай бастаатыналаары гынан махан амма бокы дүөтөр ырыллы токкуйдаан барам онто коммуругун ишчиитү аакаабылай токко буолаттар иин хайаабаккалар туох туктеридиле үчүгэй Бу курдук быйыл бэһис сылын Ньурбаҕа арыллан үлэлиир Самсон маҕаһыын дьоҥҥо-сэргэҕэ сааскы настроениены үгүс үөрүүнү бэлэхтээтэ. Аны сайын ыһыахха быйыл биллэрбит акциятын сүрүн бириистэрин биэс морозильнай камераны атыылаһааччыларга оонньотуоҕа. Манан сонун таһаарыытын түмүктүүбүн, этэҥҥэ чэгиэн сылдьыҥ, саҥа үүммүт нэдиэлэ үтүө түмүктэрдээх буоллун. Аныгыс көрсүөххэ диэри.